Министрсемпе ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларурах Михаил Игнатьев ачасен сывлӑхне упрас тӗлӗшпе хушу алӑ пуснине пӗлтерчӗ. Эпир Атӑл хӗрринче пурӑнатпӑр, пирӗн чемпионсем ҫӗнтермелле терӗ вӑл. Ҫулсерен ачасем путса вилнӗ тӗслӗхсем пуррине те шута илнӗ паллах. Унсӑр пуҫне занятисем ачасене сывлӑхлӑ та ҫирӗп ӳсме пулӑшӗҫ. Ҫак хушу ытларах кӗҫӗн классенче вӗренекенсене пырса тивет. Унпа килӗшӳллӗн 2-мӗш-4-мӗш классенче вӗренекен 14 000 ачана ҫулсерен ишме вӗрентме тӗллев тытнӑ. Занятисене шкулсенчи тата спорт комплексӗсенчи 60 бассейна илсе ҫӳрӗҫ. Ачасемшӗн ку тӳлевсӗр пулӗ. Хӑш-пӗр муниципалитетра хальлӗхе бассейн ҫук. Ачасене автобуссемпе кӳршӗ районсене илсе ҫӳрӗҫ. Ҫитменлӗхе вара майӗпен пӗтерме тӑрӑшӗҫ. Калӑпӑр, Элӗкре 2021 ҫулта бассейн хӑпартма пуҫлӗҫ. Ҫуллахи вӑхӑтра Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти пляжсенче те ачасем валли ишме вӗрентекен тӳлевсӗр уроксем иртӗҫ.